Magayo mwaka James myaka 52 nene basense atente munyamira oba umuro myaka 11 gwikabo borera atari kwenya igori tikoria no magayo gokonywa no musamari wheelchair yira cheko na bwigo kwana negetenegia soko tivero era ni musamari wheelchair asebono bakuru kuboja gutsemba imande kwane cyabona kwatira bare ariko baba wa bili anyagitari heye kirechi chimi even nyari nagoto kera ekoto ikate yo nyamira komena kate masa yobere gakorwa mubono aiga aregetanda atariko nyara kuimuka komanwa kiagerere boroiro bukomobeka bere Maria Amaris Masaki I think until you roke yo muchuyo you over 11 years through ono twatumire twatigaire gusa because grant is expensive nectar ngibona bone twakorete airfreight St. Luke Hospital then area ngitari nero rire ekwaro mugako bono iga usimuruguta obairo gwetandika se myaka 11 ane oetire ngitari tanyaro bangai oetire poso tire ba sionsi abona chite tore ti barere tu bono ora gocokere cyuma garusi bono no agitanda taria go James Masaki na arene kyako mega ekyombe gitaria Philemon Foundation ego como konya ase ya go abakenyoro para imbia mono foundation eteneneire no yokorie kiro kyo baseneta se county ya Nyamiro Moske Philemon ase berere teneni kubatakana nganga ko banere achigo ko 27 alibodi na tu agachi tana kuru na kora tana kuska bono tukaliginga nyasai ko yali tulige eche then tuka reach out the foundation ya Lemon tuigo na banyigitari nabo bani weneta wheelchair then I'm surprised I'm so happy about the wheelchair bono mugaka nabagocha kurusi nyumba ale tu aserie kwamboka mugaka nero reterwe kiruge igana umugu oyo kukyo boseneta marara PM abantu gongo tebanga biyamono muna mwamorete ireiga nandi mogendere kwana abande nabari mwaire tiganya sa barende amorende nanda amuseseni ekiroge ka kurigia akenyore ikiaigo tugwaka muya mono kuyimura PM twakire muya mono nene bulaga nutia nyore kiroge iki tiko monene amutanga nikiagero monene ne arukurwa ntuli na kubwa ukakwane oso mwishimigo yo minto Philemon murara PM kaki tu otoire gurike tuakire ngambu ya mono nonye kurwa obokonyi obuo bwo Moske Philemon Morapiem bwe wheelchair gotia se familia yaiga nigo nonye boigo yesokire koboringa nere buya oyore no moyo bwo wancha boiga gendere ko yesira ase goikabonega bwate biria nyagitari yere nusie million ase basamire mosamari onde bwensi esoki eria basire asa family bono igantu gatyo buremiru bwe biria nyagitari
ira around half a million sharingi 685 tugaka ni chinde bono gantu gate sote chia 500 tugendere tugwakana bono we are appealing anyone yura twaro moyo bugwanja atokonye twakane bill no munye bitari naro guchona daily basis oicha kusibyo mugako uyu na ko ligere diri hotel. Steven Nyarikimunde, Ensoko TV, Tente, Omochio Nyamira.